Okay, imwe abarikutureeba aba Amos TV, musubscribinge, mulikinge, musharinge. Ate eriizooba twahika omu maka ga Afande Tibamanya Peace Mbabazi. Ate tinkukira kwanjura abantu, kwonka hati eshaaha egi naabanjura ahabw'okuba haine ekyareeta nimbanjura. Imwe abari okwo Abanyakooki, banywani bangye abatwire nimuforowinga Amos TV, kandi hati orunaku orw'eriizooba naahika omu maka ga Tibamanya. Tibamanya niwe ogwo naaza kwegambira ahakuba nibagira ngu waagaruka omu teepu y'omuntu nooba noogishiisha. Tinkwenda kushiisha ekigaaniiro kyeye. Kandi eriizooba twine abeebembezi nabwo abaaruga ei barikweta Kiziba Town Council kandi ei barikweta Rwensinga, Greater Rwensinga kwonka hati ekafuuka Kiziba Town Council. Twine buri mwebembezi weena ow'okumanya orikwebembera Kiziba Town Council kuruga aha level ey'eidaara erya meeya kugaruka ahansi. Mbwenu tihaine eki naagambire, nibagira ngu ladies first, twaza kubanza na Honarebo, then Honarebo yaamara kutwakiira omu maka geeye aga, yaatwanjurana n'abantu abu yaataayaayisa, then twakiire Tibamanya arikutuhenderera kandi na meeya noonza kumureeta agire eki yaagamba aha. Twakwakiira munywani w'abantu aba Kooki. Webare kunyakiira Prometa prom Webare kunyakiira Promoter Amos. Niinyenda kwakiira abagyenyi bangye abantaayaayire eriizooba okuruga omuri Kiziba Town Council. Naabakiira omu maka gangye mwebare kwija. Naabashemererwa, itwe nitukunda abantu. Mwebare kwija kureeba amaka gaitu. Ebigambo ni bingi ebitwire biriho ngu itwe titwine maka, tihaine ahi turi. Kwonka aha n'omuka, aha niho owaitu kandi twabashemererwa. Mugume mwije eka eigwire. Eshaaha yoona ahu orikwijira nitukwakiira, itwe turiyo. Ok, orunaku orw'eriizooba ku waaba ori aho waahurira hati noohurira ori ota omu mutima gwawe? Ahabw'okuba nambere kubanza obaire noohurira ebigambo oku orikutambura ngu toine maka, ngu toine mushaija, ahabw'okugira ngu obumwe nooreeba omushaija waawe naafa ndi kandi naabaire naakira kuba ari okwo omu mirimo yeye, kwonka iwe akakutsindika yaagira ati ahu ori ndi naiwe, ahu oraaremererwe ninza kutambura naiwe. Kandi nimmanya ngu muri hamwe n'egyo eshaaha muri hamwe ahabw'okuba haine bingi ebi yaatugambira kwonka turabyanjurira aha omu kamera. Ebintu ebimwe ebi yaatugambira ninza kuba nimbibateeraho nabwo nimuba nimumanya tibamanya niwe oha. N'omushaija murungi aine ebigambo birungi biine puraani nk'eya Museveni tibiine kisiraani nk'ebi ebya ba Amin abembebembera kare barikwembera kuba abantu. So hati orunaku orw'eriizooba ku waaza aha waahurira waaba ota ku orikureeba oine ezi engabo za Rwensinga Kiziba Town Council noohurira ori ota omu magara gaawe? Nimpurira nshemereirwe munonga kandi ninsiima Ruhanga ahabw'okuba orugyendo oru niwe arutandikire kandi nimmanya ngu naija kuruhitsya aha muheru. Niinyenda kusiima omwami wangye, orubaju rwangye rwa buryo, ahabw'okuunyemereraho akanza enyima omu bi ndikukora byona, ahabw'okumpeereza amaani. Niinyenda kugambira abantu mwena abari aha nti obu murikureeba nintambura nyine amaani, ningyenda ntarikugaruka nyima, n'ahabw'omushaija ou Ruhanga yaampaire. Amaani gangye nigaruga omu mushaija wangye, kandi ekitiinisa ky'omukazi n'omushaija we. Mbwenu naashemererwa munonga okutunga abagyenyi abo boona okuruga Rwensinga okuruga Kiziba. Niinye oha? Emitwe y'abantu bakuru bati boona kwimuka bakaija omu ka yangye bakaija kuntaayaayira. Ekyo naakisiimira Ruhanga. Kandi abo abantu abu murikureeba, buri omwe weena ou murikumanya, LC1 Chairpersons, LC3 Meeya Tumwine, boona abantu baayetambuza gye, tihaine muntu ou baayihayo bagyemire, buri kimwe kyona kyatambura gye. Mbwenu naanishaba ngu tugambire ebigambo bikye ahabw'okuba nimmanya ngu ekirikuteganisa kooki n'ebintu bingi munonga. Kwonka hati itwe twamanyire ngu nituteekwa kuhagira omu bubi n'omu burungi orabemu. Ku oraamare kurabamu niki eki orabanze kukorera abanyakooki? Abantu ba Kooki niinyenda kubasiima munonga kandi niinyenda kubaraganisa ngu buzimazima entunguuka ei ndikugambaho ningimanya kandi ningyetegyereza ahabw'obwire obu mazire omuri gavumenti. Eky'okubanza nitwenda kubanza kusensitayizinga abantu, okubashomesa families ezi twine, okushomesa abantu obutabanguko bw'omu maka bukakyendeera ahabw'okuba amaka gaaba garimu obutabanguko amaka tigarikubaasa kugyenda mu maisho n'abaana tibarikubaasa kushoma. Niinyenda kushaba abazaire ngu tukwatanise tuteeke obwegyese bwa Rakai aha mutindo, nituza aha mutindo gw'ensi ezindi, tugire abaana baingi bashomire reero ku haraabeho emirimo baaba nibaronda emirimo naitwe tube twine buri profession yoona tugire abu twateeka omuri gavumenti haza ku turikugira abantu baingi omuri gavumenti na n'ebi turikwetenga okushoma nikubikurira nikubireeta nikubitsya aha ground. Yebare munonga. Naninshaba ngu tugambire akagambo kamwe iwe nkurekure kandi tingakakuha akazindaaro tukahereze baro. Abakazi embeera nyingi ebicweka igana ebicweka kinaana abakazi baremire baiba. Nkaiwe nk'omwebembezi ahakuba nimba ngu egi shaaha wabaire omwebembezi hariho department ezi wabaire noyebembera na n'ebitongore na biiha, nkaiwe nk'omwebembezi waaba wamazire kurabamu, abakazi nobaheereza advice ki abo abatakubaramu baiba amagyezi, abakazi kabasiisire amaka gaabo, abakazi bakenda kukora ama business, abashaija ka tutakiine bugambiro. Eky'okubanza niinyenda kusiima gavumenti egi ahabw'okumanya obwetengo bw'omukazi ekamuhwera ekamugarura omu maisho. Kandi niinyenda kugambira abakazi boona ahi bari ngu ekitiinisa ky'omukazi n'omushaija we. Ekitiinisa ky'omukazi n'amaka. Ekitiinisa ky'omukazi n'oku orikwetwara. Mbwenu oku orikwetwara kwona, obu orikureeba gavumenti egi neerwana okwimutsya entaasya y'abakazi omu maka, n'okugira ngu n'omukazi agire eki yaareeta, n'omushaija agire eki yaareeta, reero amaka gagire obusingye. Mbwenu abakyara, mwege okuheereza abashaija baanyu ekitiinisa. Ahabw'okuba omushaija waawe ku orikumweta orifiire, waamweta ekitaine mugasho, nikiba nikimanyisa ngu naiwe ori ekifiire, naiwe toine mugasho. Ahabw'okuba ekitaine mugasho nikishwera ekitaine mugasho kitari kyakyo. Kwonka omushaija waawe ku okumuheereza ekitiinisa, naiwe ahu orikuba ori oba oine ekitiinisa kandi oba noohurira oine obusingye. Hariho n'akandi kantu, hariho efumu nibagira ngu omushaija akagira ati, Ori orufiire mukazi we nooshushana n'embwa y'owaanyu. Ku haarabireho embwa omushaija ngu omukazi yaamweta yaagira ati, Mwami sweetheart, ati ija oreebe muramu waawe yaakora ki? Yaaraba. Mbwenu so naninshaba ngu abakazi twekwate gye, tureke ngu twamanya abashaija baitu, tureke ngu twamanya amaka. Twakwakiira mukama w'eka egi kandi munywani w'abantu kandi afande, ebitiinisa byawe tinkubimanya gye kwonka nyowe nimmanya ngu ori afande kandi ofiisi zaawe tinkuzimanya gye kwonka naninshaba ngu ogambire abanyakooki obahuumurize kandi bamanye ngu Peace n'omukazi aine omushaija kandi babe nibamanya ngu ahari ebi arikuba naagamba ebimwe bamanye ngu niiwe omuri enyima ahabw'okuba ku barikuba nibamanya ngu omuri enyima nibaba nibamanya ngu noomuhabura ebyaitu eby'abashaija ebi tukunda kandi n'okuguma noomutereeza kutambura gye na gavumenti yaitu na n'abashaija bataahi baawe. Webare munonga Puromota Amos ahabw'okututayaayiraho omu mwanya ogu n'abeebembezi boona abarikuruga omuri Greater Kiziba beebembeirwe Meeya, Chairpersons LC2 na LC1s. N'eky'omuhendo munonga kwija omuka omu kandi kuteerera omuhanda abantu nk'aba nk'amamanzi nk'aga. Butoosha n'okuronda abeebembezi baabo kandi n'okubatoorana. Batakakutooraine nibabanza kukushwijuma. Mbwenu ninsiima munonga abeebembezi ba Kiziba kureba ngu mukashwijuma Peace kandi mwaija aha kumureeba n'okureeba ahu atuura n'okureeba amaka agu arikurugamu then mubone kumukwatsa obushoboorozi omu buheereza bwa constituency egi. Kandi ninsiima kwija naimwe mukaija kuronda omushaija we naimwe ngu mumureebe ahabw'okuba mutaaha nimugyenda na Peace. Amaziina nigo ago, nibanyeta Lieutenant Morris Tibamanya, eka owangye n'aha, nibwo buzaarwa bwangye kandi niho nkuriire. Mbwenu ninsiima munonga kwija mukashwijuma Peace n'okureeba ebyo byona kumanya ngu ku muraaze kumuheereza obuvunaanyizibwa mube nimumanya ahu arikuruga. So ekyo ni kikuru munonga kandi naakisiima. Ekindi kya kabiri eki ndikwenda kusiima, niinyenda kusiima abantu aba Kooki Constituency ngu obuteeka n'obusingye muburekye omu kicweka omu. Muburekyemu mutoorane akarundi kaanyu mwine obusingye, mwine rukundo kandi murikukundana. Nimanya ngu harimu abarikubatiinisa ngu akaruuru nibaija kukaiba n'ebindi, ebyo mubyebwe tibiriho, tibirigarukaho twaba tukiriho ahabw'okuba omurimo gwaitu nigwo ogwo n'okureeta obusingye kandi nigwo nigwo niyo nizo zimwe aha nyomyo za nrm. Demokurase ei baabaire nibagambira niyo egyo. Social transformation n'okutaasya akakye aku mwataasya kwonka muri hamwe mukatunguura ebya nrm. Ebindi ebi Pan Africanism okukwatanisa n'abandi abarikuruga omu mahanga agatwetooroire agari haihi. Na munonga nka Kooki nitushara na TZ na Tanzania haihi so nituba nitutaasya abantu baingi kwonka nitushaba ngu abantu ba Kooki mugumye obuteeka na rukundo n'okuguma nimukunda abantu kandi mukunde peace kandi mutoorane peace ahabw'okuba nkamubaheereza naabaasa, ashomire, naabakunda, naataasya eka, naataasya abantu kandi aine obuheereza oburikubaasa kugasira Kooki yaitu egi ei turimu. Peace kuruga naakugambira nk'omushaija we yaakuba naimanya ngu akabanza yaayemerera yaakushaba, ku yaakushabire omu bimwe ebi yaakushabire kugira ati, Ka ngyende nze kwebembera, kandi iwe okagira oti, Kwonka naaka ka ngyeze omukazi ogu mwikirize aze kwesimba. Niki ekyakugyemesereize kuhurira waagira oti, Reka nsindike omukazi ogu ayambe abanyakooki ahakuba naanye nimwo nkuzaarwa, nimwo nkuriire, nimwo abanyabuzaare bari na banywani bangye. Tushoboorore ako konka, aha nituhendere tibamanya. Yebare munonga Mwami Amos. Ee n'amazima Peace yayetsire ari enyomyo omu ka yangye ahabw'okuba entunguuka noobanza kugireebera owaawe. Kandi ayetsire naakorera gavumenti tikugira ngu yaabandize aha. Obutegyeki abwine kandi n'obubaasa abwine. So nkamutoorana ninkimanya ahabw'okuba obuheereza obu tindikwenda ngu tubufeerwe. Niinyenda ngu tubugumye abanyakooki nk'oku abaire naaheereza oku Kampala aije abureete omuri Kooki aheereze Kooki n'abantu bashemererwe kandi n'abantu batungye eki barikwenda. Peace n'eiraka ahabw'okuba ka kuhika omu paramenti tutuuramu obundi nitutunga za ziro omu ba members ba paramenti abaizire nibaza baabo boona. Kwonka Peace neija nimanya ngu neija kuraizinga naaza nk'omu 50 nari 70 per cent omu kukiikirira abantu ba Kooki. N'eiraka kuritwara omu paramenti naitwe tukahurirwa. Niyo nshonga ahabw'enki naamubahaire, ahabw'okuba nimmanya ngu naabaasa. Tokubaasa kutunga first class aha university okaija okaremwa okaremwa kutegyeka abantu noogamba omu paramenti. Mbwenu ekyo n'okukiikirira abantu ba Kooki, naanye nooba waakiikirira nyowe ahabw'okuba naitwe turiyo nitukura, nituruga omu gavumenti nituhuumura, nyencakare ku turikwija twashangayo obuheereza bwa Peace atungiremu n'abandi abaana abaagurumingire, nituba tushemereirwe. Mbwenu nikyo ndikumwesigira kandi nimmanya ngu naabaasa. Okay, webare munonga. Peace oye! Peace oye! Ka twakire chairperson mukuru wa ba chairperson aba Kiziba Town Council kandi atuhenderere. Amaziina nibaitwa Kakye Robert, ninkora nka chairperson wa LC1 Kiyonza kandi senior chairman wa ba chairperson ba town council. Twasiima eizooba eri kutaayaayira omukyara ogu orikutwijamu naashaba akaruuru n'omushaija we omu iziina erya Kooki. Mbwenu nitwija aha twija kureeba owe tumukakase n'omushaija we twashanga aine amazima naabaasa kandi naakiikirira abantu. Mbwenu twena twashagika kumuheereza abanyakooki twena tuhagire peace. Mwebale.